Horas ma di hita saluhutna. Andorang somar saur hita dohot hatani tu hata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata ama. Dohot sian anakna, Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani tu hata nagabe turpu jamita di pertangiangan di bagasa tikion. Tarsurat do di Rom 5 ayat 1 sahat tu ayat 5. Ujaha majo isini turpuki di tonga-tongata jala tepeti hukma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Asa dung dipitori hita dalam hapor siaon mardami mahita dohuk debata marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Laos marhite-hite ibana do saut masuk kita tu asini roha. Hajong-jongat tanwaing dalam hapor siaon. Jala ta perhatua do dirita marningot hasangapon ni debata na ita hirimi. Alai lumu bisiani dope. Ai ita halasod do nang akka hapor suhon. Ala taboto dihorhon hapor suhonido habengeton ni roha. Jala dihorhon habengeton ni roha ido hatauon. Jala hatauonido makorhon pakirimon. Alai dang namurak kita bahenon ni pakirimoni. Alanunga diusehon tu bagasar rohata. Holong ni roha ni debata. Marhite-hite toddi perbadia. Naung nilihon na itu hita. Ido sahakna. Donga saha porsiaw di bagasa tuhata Yesus. Topik ni jamita di partangingata di bagasa tikion. Ima manitikon tahun parasin rohaon siya Jehovah. Manang memberitakan tahun rahmat Tuhan. Dia do nanidok na tahun parasin rohaon siya Jehovah si titikonon. Manang si berita honoton. Tahun parasin rohaon ni Jehovah martudu-tudu doi tu hapapatar ni holong ni debata tu hita jolma. Ima di bagasan tu hatta Yesus. Naung ro mabuan haluaon, pardengganan, hamalumon, dohok las nyeroha di hita sudi jolma. Jala deba sian rumang ni taon parasin rohaon ni matong, nataida di surat ni Apostel Paulus diturupukon. Napatorakon taringot tudalan haluaota, natajakon marhite hapor siaota. Akadia ma rumang ni parasin rohaoni. Naparjulu marhite hapor siaudo dipitori debata hita. Kita dibenarkan karena iman. Donga sa hapor siaon, bohape burjunia hian, bohape malonahian, manang bohape ulina manang gateng nahian, sude nai dangadong nabui menjamin sasahalak asa pitor ibana diadupan di debata. Manang asa dibenarkan ibana diadupan di debata. Jaladang marlaku disi alani amal baik gabi pitor manang dibenarkan ibana diadupan di debata. Dukpe porsia hita dituhatta Yesus. Ipe asa pitor manang dibenarkan hita diadupan di debata. Lapatanna duk porsia pe hita pabua Yesus dosi pelua hita. Ibana do namanubusita siya dosai. Gabe dipitori debata mahita sumuang gabi anak konna. Dada alani hadengganattai. Dada alani pabahenatta. Alai omma nanidokna. Holan alaniasin rohani di batasa bingdo. Ubai pitor manang dibenarkan hita diadupan di debata. Natajakon merhite hapor siauta. Disadatiki memberontak ma sahalak ama tu sada raja na manggonggomi di luakna.
dipamasuk maibana tu penjara, dungi difonis ma amattai hukuman mati. Ubbegi fonisi go biar ma amattai, dak tenang benguluna. Alai duk 3 hari, Roma utusan ni rajai membuat surat resmi siar raja. Isina raja mengalehon pengampunan penuh tu amattai. Dungi dibebas semua amattai, gebe tenang mamusenguluna. Bebas amattai, dada alana adong uang tebusan di lehonibana. Alai ala raja sendiri do nama baik keputusan baluahon ibana. Hurang lubi songoni mahita di adupan ni debata. Ala ni dosai dusun namemberontak dohita tu debata. Alai marhite asini rohana natajakod di bagasan hapor siaoni. Gabi dipitori debata dohita. Disesa akadusata. Dipadenggan manang dipulihkan hubungat terdohot ibana. Gabi damema ngulutta. Dungi alani hapor siauta di Yesus Kristusi, ido ubay di pabongot tita tu asini rohanai. Song natabegi naking dido di ayat 2. Laos marhite-hite ibana do saut masuk kita tu asini roha. Haujonjongatan waeng dalam hapor siaon. Oleh dia kita juga beroleh jalan masuk oleh iman kepada kasih karunia ini. Jala dinabongot tita tu asini rohanai, manang dung dipitori hita alani hapor siaoni, bebetaruli mangulutta di haluaon, di pardengganan, di hamalumon, di lasnyeroha, doh diaka dengan bahasa ni debata. Ima asini rohani Tuhani, naikon si hangulu honotta, jala si titik konotta, manang si berita honotta, marhiti ngulutta siapari. Jala pamarita honottai, naing matarida sian gaya hidupta, songon nauk pinitoran ni debata. Gabi akka si buat dame ma, dada panggaori. Gabe sibuan solusi manang haluau ma. Dada sibuan harudutun manang sibuan arsak be. Gabe sibuan hadengganom ma. Habalumon doho akalas roha. Ainunga dipitori hita dalam hapor siawan. Napadua hon, donganan jala urupan ni Tuhani dohita. Omma rumang ni parasi ni rohaon ni Tuhan na paduahon na taida diturpukon. Artina, dak pasobon ni Tuhani holak kita. Alai sian holong ni rohana, donganan jala urupan ni Tuhani dohita. Ido naking na tabigi dido di ayat 5. Alai dang namurak kita bahenon ni pakirimoni, nunga diusehot tu bagasa rohata, holong ni rohani debata, marhite-hite todi perbadia. Dan pengharapan tidak mengecewakan, karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Artinya, marhite todi perbadiai, mangula do holong ni Tuhani di bagasa ngulutta. Tod dinaido namat dongani jala mangurupi hita. Lumubi dinalahu mangulahon persuruan ni Tuhani. Jadi molosonggok peha porsuhon si taonon naduk-duk dang muramurabe akan aporsei madili manang patah semangat. Ala adong do jaminan parasin rohaon ni Tuhani namat dongani jala mangurupi. Borhak sian posnya rohana songonima, gabe mampu hita makatidakon, songon nidok ni si Paulus di ayat 3 dohot ayat 4. Ita halasod do nang akka hapursuhon, ala taboto di horhon hapursuhon ido habengeton ni roha.
jala dihorhon habengeton nirhaido hatawon, jala hatawonido makorhon pakirimon. Kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita, karena kita tahu bahwa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan, dan ketekunan menimbulkan tahan uji, dan tahan uji menimbulkan pengharapan. Jala pengharapan ini dan pengharapan na mengecewakan. Alai sada kepastian doi. Babua na urupan ni Tuhanido akan aporsiai. Laho makamonakon akahaporsuhon manang parukilon ningului. Alanunga diusehon tu bagasar rohata. Holong ni rohani debata marhite-hite toddi parbadia. Jala toddi ido namad dongani doho mangurupi hita. Majalo akka baga-baga na sumurung siat Tuhani. Isarana sahala tukang busi na tongom manopa sada parang manangguluk. Awalna jolo ditutung do busi i sappe marrara manang membara. Dungi diatuhi ma doho palu nebelga laho membentuk. Dungi disornopem mamusetu aik. Dung mamulus akka prosesi gabe terbentuk ma parang manang guluk. Hurang lubisong bosi i masih patang ului. Ido ubay di hatidako diturpukon, italasod do nang akka haporsuhon. Artina molosonggo pe haporsuhoni dak pitor rajumat tai naong ditadikot Tuhani hita. Alai songo dalat do haporsuhoni laho manopahita di habengeton doho dihatauon saha tupak kirimon. Dungi terbentuk ma hadiriot tai gabi halomoan ni Tuhani. Songoni ma para sinirohaon ni Tuhani di bagasang mulutta. Dipitori do hita marhite haporsiaota. Jala dipapos do rohata. Nadonganan jala urupan ni Tuhani do hita. Laos doho mahita. Manitikon manang mamaritahon. Para sinirohaon ni Tuhani dingulutta si ganupari. Asa taruli nang akka dongata na asing. Amen. Martang yang mahita. Moleate ma ali Tuhan di hatam na kubigihami. Lopok komay turohanami bi. Jala urupi mahami. Laho mamaritahon asin rohami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.